Inuugujoq sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilai takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Timmisartuutileqatigiiffimmi Air Greenlandimi mekanikerit timmisartulerisut akissarsiaat pillugit aaqqiaginnginneq pissutigalugu timmisartuussineq unissinnaavoq. Timmisartuutileqatigiiffimmi mekanikerit timmisartulerisut kattuffiat Dansk Metal taama siorasaarivoq. Air Greenland tassunga akilluni nunatsinniit nunatsinnullu nunatta iluanut timmisartumik angallassinerit aprilip aqqarnganiit matuneqassasut siorasaarutigaat. Timmisartunut ukununnga aaqqissuussisartut, tassa mekanikerit timmisartulerisut, aningaasarsiaat pillugit timmisartuutileqatigiiffiup Air Greenlandip nutaamik isumaqatigiissusiorumanngippakkit imarpik qulaallugu angallavimmik aprilip qulingiluaani matusinermik kinguneqarsinnaavoq. Mekanikerit timmisartulerisut akissarsiaat pillugit nutaamik isumaqatigiissusiornissaq siornali pisussaagaluartoq corona pissutigalugu kinguartinneqareermat mekanikerit timmisartulerisut kattuffiata nutaamik isumaqatigiissusiornissaq kinguarteqqissinnaajunnaarnerarpaa. Og det, vi kan simpelthen ikke få enderne til at hænge sammen. Naapissinnaanngivippugut, aamma isumaqatigiissusiorniarluni taamaattarpoq. Aningaasaqarnerlu isumaqatigiinngissutigaarput. Aningaasaatitta naleerukkiartornerat pissutaalluni kattuffik Dansk Metalip ilaasortami akissarsiat nalimmassartariaqartut isumaqatiginninniarnermut pisortap tunngavilersuutigaa. Tamannali Air Greenlandimit illuatungilerneqarpoq. Aningaasaqarniarnerup ineriartornera Dansk Metalip tungaaninngaanniit imaattoq Qallunaat Nunaanni qanoq ineriartorninnersoq tunngavilersuutigineqarpoq. Kisiannili ilumoortoq uaniilluni sulisuut tamarmik Kalaallit Nunaanni sulisuummata. Taava Kalaallit Nunaanni akissarsiat ineriartorneri, akit qaffakkiartorneri, taakkua tunngavigalugit uagut neqerooruteqarnikuuvugut Qallunaat Nunaanni ineriartorneq pinnagu kisianni Kalaallit Nunaanninngaanniit aallaaveqarluta. Taannali naammagisimanngilaq. Tamanna isumaqatigiissutaasinnaanngippat Kalaallit Nunaanni timmisartuussinerit tamarmik aprilip ulluisa aqqarnganni unitsinneqassasut Air Greenland maanna siorasaarivoq. Tassa imaakkami suliumajunnaartoqaruni uagut sulisut tigummiinnassagutsigit akissarsiaat aamma ingerlaannartissagatsigit. Taamaattumik taanna suliumajunnaartitsinerup aqunnissaanut pingaaruteqarpoq suliffeqarfik aamma assingamik qisuariarnissaa. Air Greenlandimi mekanikerit timmisartulerisut 70-it missaanniittut nunatsinni najugaqartuupput. Nuummi erngup nukinganik innaallagissiorfik allilerneqassaaq, kiisalu Aasianni Qasigiannguanilu erngup nukinganik innaallagissiorfiliortoqassalluni. Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep ministeriunerullu Mette Frederiksenip tusagassiortunik marlunngormat katersortitsinerminni erngup nukinganik innaallagissiorfinnik sanaartornissaq pillugu siunnerfeqaqatigiinnertik atsioqatigiissutigaat. Aap, tamassi tikilluaritsi. Naalakkersuisut siulittaasuat ministeriunerlu tusagassiortunik katersortitsiniarlutik nalunaaqutaq 10-nut tanneq-pingasut qaangilaaraa takkupput. Ullumikkut tusagassiortunut katersortitsinissatsinnut tunngaviit pingaarnerpaartaraat siunnerfeqaqatigiinnermik isumaqatigiisseqassammata Naalakkersuisut danskillu naalakkersuisui. Naalakkersuisut Nuummi Aasianni Qasigiannguanilu erngup nukinganik innaallagissiorfinnik sanaartornissamut aningaasanik 3,1 milliardi koruuninik taarsigassarsisinnaalissapput. Naalakkersuisut nuna tamalaani Danmarkimiit taperserneqarlutik atorsinnaapput imaluunniit Danmarkimiit atorsinnaassallutik. Siunnerfeqaqatigiinnermut taamatut aallaavissarput tassaavoq erngup nukissiorfiisa Nuummi allilerneqarnissaanut aammalu Aasianni Qasigiannguanilu sanaartorneqartussap aningaasalersorneqarnissaanut danskit aningaasalersuinissamut attartornissamut periarfissamik ammaallutik taamaalillutik Naalakkersuisullu akunnitsinni isumaqatigiissuteqarsinnaagatta. Erngup nukinganik innaallagissiorfiit pilersinneqarpata nunatsinni CO2-mik aniatitsinerit 2030-mi minguinnerusumik siunissaqarneq 114.000 tonsit missaanik annikillissasoq ilaatigut oqaatigineqarpoq. Innuttaasulli aamma malugissagaat Naalakkersuisut siulittaasuata neriorsuutigaa. Innuttaasut malugisassaat pingaarnerpaaq tassaavoq imminut pilersornerulerneq aallaavigalugu avataaninngaanniit isumalluuteqarneq aammalu nukissiutinik ataavartunik atuilernikkut ikummatissamik atuinerup appartinnerata aallaavigisaanik nunarsuarmioqatigiinnut kisiannilu pingaarnertut immitsinnut uagut aallaavigaluta ineriartortitsisinnaanerput taamaalillutalu aamma erngup nukissiorfiisa nunatsinni ineriartortinnerisigut nukissiutit nutaat maani pisariaqartilluinnarneqartut ataavartumillu tunngaveqartut ineriartortinneqarsinnaasammata. Nunatsinni erngup nukinganik innaallagissiorfinnik pingasunik sanaartornissamut siunnerfeqaqatigiillutik isumaqatigiinnerat Danmarkimut qanoq iluaqutaassanersoq ministeriuneq aperineqarami ima akivoq. Så man kan sige, hver eneste gang vi forstærker vores samarbejde på klimaområdet, jamen, så vinder det grønne. Sila pissusiata allanngoriartornera pillugu suleqatigiinnerput nukittorsaraangatsigu taava Kalaallit Nunaat kalaallillu kiisalu Danmarki qallunaallu nunarsuarmioqataanermi angusaqarluartarpugut. Tamaani piffissami tassanerpiaq ataatsimooratta. Isumalimmik siunertaqartillugu naalagaaffeqatigiinnermi qanimut suleqatigiinnissamut ammajuaannarpugut. Kalaallit erngup nukinganik nukissiuteqarnermut suliniutai qanoq danskinik aningaasaliiffigineqassanersut qulaajarneqarnissaat danskit naalagaaffiata naalakkersuisullu isumaqatigiissutigaat. Qulaajaanerlu 2022-mi ukiaanerani naammassereerneqassalluni. Aningaasaqarnermut ministereqarfik aningaasaqarnermullu naalakkersuisoqarfik tamatuminnga suliaqassallutik. Sammisamiiginnassaagut. Naalakkersuisut siulittaasuat danskillu ministeriunerat siunnerfeqaqatigiinnissamik marlunngormat isumaqatigiissuteqarnerat partiit Inatsisartuni ilaasortaatitallit assigiinngitsumik isummerfigaat. Tamassi tikilluaritsi. Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep danskillu ministeriunerata Mette Frederiksenip ippassaq tusagassiortunik katersortitsinermi siunnerfeqaqatigiinnissamik isumaqatigiissut atsioqatigiissutigaat. Siunnerfeqaqatigiinnermik isumaqatigiissut Naalakkersuisut erngup nukinganik nukissiorfiliornissaminnut atugassaminnik annerpaamik 3,1 milliardi koruuninik nunani tamalaani atorniarnissaannut Danmarkip tapersersuinissaanik imaluunniit nunatta Danmarkimut aningaasanik atorniarsinnaaneranik siunertaqarpoq. Taamatullu isumaqatigiissuteqarneq Atassutip siulittaasuata silatusaarnerusutut isigaa. Isumannaannerunngaartutut isigivarput, soorlu taama taamanna iliuuseqartoqarnikuusoq una mittarfissuit eqqarsaatigalugit sananeqarnissaannut. Nunanut allanut nunarsuarmi aningaasarsiornerup ajalusuussagaluarpoq arlaatigut innarlersinnaasaanik atorniarnerminngaanniit. Maannakkut naalagaaffeqatitta iluatungaani isumannaannerusumik aalajangernerusoq silatusaarnerusorlu isigivarput. Demokraatit isumaqatigiissut aamma iluarisimaarpaat. Erngup nukinganik nukissiorfiliortiternissaq periarfissanik amerlasoorpassuarnik aamma ammaassisussaavoq. Akilersinnaassusaa misissorneqarnikuuvoq ukiorpaalunni, nammineq naalakkersuisoqalaalluta suliaq aallartinneqarnikuuvoq. Taamaammat nuannaarutigiinnarpara uanga, soorunami aningaasarpassuit eqqartorneqarput, kisianni aningaasaliinertut pitsaasutut isigaarput. Siumut nukissiutinut mingutsitsinngitsunut aningaasaliisoqarnissaanut tunngaviatigut isumaqataavoq. Taamaattoq isummertigatik isumaqatigiissutip nunatsinnut qanoq isumaqarnera paaseqqaarusuppaat. Ima nammineerluta takunngilarput suli, kisiannili oqaasertaata qulequtaa una soqutiginartutut oqaatiginerusupparput. Qallunaat naalagaaffiat aningaasalersuinikkut suut aqqutigalugit peqataasinnaanersut misissorumaneqartoq. Taamaammat uani takusinnaasorinngilarput sunik qallunaat piumasaqarniarnersut aammalu suli ilaa nunarsuarmioqatigiit minguitsummik nukissiutitigut piorsaanissatsinni soqutigisaqarnerujussuat qallunaat taava sutigut soqutiginnileriataarsimanersut tassunga nunatsinni aningaasalersuinissamut qularnaveeqqusiisinnaanermut misissuerusunnera. Siunnerfeqaqatigiinnermik isumaqatigiissuteqarneq Naleqqamit nuannaarutigineqarpoq. Tulluusimaarutigaarput ukiumut 25 million literimik dieselimik sipaarnerusussamik angusaqarfiulluni inissittussaq siunissami Aasianni Qasigiannguani Nuummilu atuutilerpat taanna nutaarteeqqinneq tamakkiisumik inuiaqatigiinnut siunissamut iluaqutaasorujussaammata tamakkiisumik uagut taperseeqataaffiginikuuarput. Parisimi isumaqatigiissut aallaavigalugu nunatsinni inatsisitigut naqissusiinissaq upernaami Inatsisartut ataatsimiinneranni suliarineqareerpat nunarput silap pissusia pillugu periusissiassaa ilusilersorneqassaaq. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede tusagassiortunni pingasunngormat katersortitsinermi ilaatigut taama oqarpoq. Nunatta Parisimi isumaqatigiissummut ilanngunniarnera ministeriunerup pitsaasuunerarpaa. Ministeriuneq Mette Frederiksen aamma Naalakkersuisut siulittaasuat Múte B. Egede Ilulissat Kangiani anoraa ilanngullugu 30-nik Issittumi avatangiisigissaartumi tusagassiortunik katersortitsipput. Avatangiiserisaalu minguitsuunissaat tassaavoq silap pissusia pillugu periusissiassami pingaarnertut imarisassaq. Pingaarnerpaaq tassaavoq nukissiutinik ataavartunik atuisinnaanerup annerulersinnissaa, avatangiisinut mingutsitsinerup annikillisarneqarnissaa, taamaalillunilu aamma nunarsuarmioqatigiit ataatsimoorlutik anguniagaqatigiinneranni aamma nikeriartitsinissaq. Taannaanngilarli. Taamaattorli aamma aningaasarsiutigalugu silap pissusaata allanngoriartornerani nukik nunamut maani pigisarput annertooq, erngup nukissiorfiinik ilaatigut inerisaanikkut aammalu nukissiutinik erngup nukissiorfiit atorlugit pilersitsisinnaanermut massakkut nunarsuarmi ineriartortinneqartoq piumaneqaqisullu aningaasarsiutinngornissaanut aamma ilaatigut tunngaveqartumik inerisaanissamut imaqassaaq. Ministeriunerummi Mette Frederiksenip silap pissusiata allanngoriartornera paasisaqarluarfigiumallugu Ilulissani Kangiata illorsuanut ippassaq pingasunngornermi alakkarpaa. Der er jo en, synes jeg, vis nærmest smerte forbundet med, at Kalaallit Nunaanni annerusumik CO2-mik aniatitsisuunnginnera nukissiutimmi ataavartut annertuut pigaasi. Taamaattorli silaannaap allanngoriartornerata kingunerisaanik sunniutai maannga eqquipput, tamannalu annernarpoq. Tassami piniartutut kalaallillu kulturiat tunngavigalugu inooriaaseq sunnerneqarput. Silap pissusiata allanngoriartornera pillugu nunarput Parisimi isumaqatigiissummut ilanngunniarnera pitsaasuunerarpaa. Jeg synes, det er helt fremragende. Parisimi isumaqatigiissummut Naalakkersuisut peqataanialernerat isumassarsiatsialaavoq, taamaalilluta naalagaaffeqatigiilluta suleqatigissaagut. Ilulissat Kangianilu angallammik angalaarnermini avatangiiserisani maluginiarluarsimavaa. Det, man virkelig kan se, når man står her i Isfjorden, det er, hvor hurtigt det går. Ilulissat Kangianiilluni qanoq sukkatigisumik ingerlanera qanimut takuneqarsinnaavoq. Minnerunngitsumik ukiut kingulliit allanngornerit qanoq sukkatigisimanerat eqqarsaatigalugu. Tamassumalu takutippaa silaannatta kissatsikkiartornera eqqarsaatigalugu piaartumik iliuuseqartariaqartugut. Naalagaaffeqatigiinnermi suleqatigiinnerunissaq aamma siunertaasoq Mette Frederiksen naggasiivoq. Vi skal samarbejde endnu mere. Nu vil vi gerne gøre det på vandkraft, som er Suleqatigiinnerusariaqarpugut, tigussaasorujussuarmik iliuuseqarpugut, tassa erngup nukinga atorlugu nukissiutit pillugit suleqatigissagatta. Allarluinnarmut maanna saassaagut. Ministeriunerup Mette Frederiksenip meeraallutik misileraataasimasunut utoqqatsernera Katuami marlunngormat malunnartinneqarmat soqutigineqarluarluni inunnik ulikkaavippoq. Minutsi ataaseq nipaallisimassasugut qinnuigerusuppassi. Nuummi kulturip illorsuani malunnartitsinermi meeraallutik Danmarkimut aallartinneqarlutik misileraataasimasut Helena Thiesen aamma Christina Heinesen peqataapput. Meeraanerminni misileraataasimasunit maanna utoqqalisunit 16-it toqoreernikuupput. Naalakkersuisut siulittaasuata meeraanerminni misileraataasimasut akornatsinniinngitsut eqqaaniarlugit minutsimi ataatsimi nipaallisimatitsivoq. Ministeriunerullu Mette Frederiksenip utoqqatserluni oqaaseqaammini ilaatigut ima oqarpoq. Det, som de 22 børn blev udsat for dengang, det var forkert. Og det var hjerteløst. Og det burde aldrig nogensinde have fundet sted. Meeqqanut 22-nut taamani iliuutsit kukkunerullutillu naakkittaanneruvoq. Tamannalu pisimanngisaannartussaagaluarpoq. Tamanna Danmarkimit qangali oqaatigereersimasussaagaluarparput. Taamaammat sapaatip akunnerata siuliani kiisami utoqqatsissuteqarnerput nuannaarutigilluinnarpara. at jeg som Danmarks statsminister kunne se jer i øjnene og på vegne af hele Danmark give jer det, I skal have, nemlig en undskyldning. Danmarkimi ministeriunertut isigalusi Danmarkilu tamarmi sinnerlugu iliuuserineqarsimasut iliuuserineqarsimanngitsullu pillugit utoqqatserfigerusuppassi. Kristine Heinesen meeqqat allat nunatsinneersut 21 peqatigalugit 1951-imi ilaquttani Aasianniittut qimallugit kalaaliaqqat misiliutaallutik Danmarkimut aallarunneqartunut ilaavoq. Kristine maanna Nuummiittoq Katuami ministeriunerup utoqqatsernissaanut peqataajartortoq marlunngormat malinnaaffigaarput. Kristine Heinesen tallimanik ukioqarluni inunngorfini Aasiaat qimallugu aallarunneqarpoq. Pissangasimallunilu oqaluttuarpoq. Jeg kan huske den dag, hvor med, at det var ret spændende, fordi jeg skulle Ulloq taanna pissanganartutut eqqaamavara, tassami umiarsuarujussuarmut ilaalerama. Kisianni ungasilliartornerput malillugu paasiartulerpara imaaliallaannaq uteqqinnaviarnanga. Artornalaarpoq. Imaluunniit artornartorujussuuvoq. Kalaaliaqqammi misiliutaallutik ukiup aappaa avillugu Danmarkimiititaareerlutik nunatsinnut uteramik Nuummi meeqqat angerlarsimaffiannut inissinneqarput. Jeg har ikke været oppe at se det endnu, så jeg håber, jeg når at se det. Suli alakkanngilara, neriuppungali piffissaqarfigissallugu. Kisianni tassa atuarunnaarnissama tungaanut taakaniippunga, kingornalu qallunaani illumi kiffaalerlunga. Ja, nogle danskere. Hvor er det henne? Det må være den vej. Sumiippamaa, ikaniikkunarpoq. Taakkulu Danmarkilialermata ilagaakka, kingornalu tappavaniiginnarpunga. Og så har jeg boet der lige siden. Kristine Heinesen nunatsinnut uterami kalaallisut oqalussinnaannginnini pissutigalugu qallunaat angerlarsimaffianni kiffaaffigisani Danmarkilialermata ilagalugit nuuppoq. Aatsaallu inersimasunngorluni inunngorfini Aasiaat tikeqqippaa. Jeg havde det sådan, ej, det var ligesom, jeg var rigtig hjemme, ikke? Kiisami angerlartutut qamuuna misigisimavunga, aammalu suut uannit taamani arsaarinnissutaasimasut paasivara. Kristine Heinesen kalaaliaqqat allat assigalugit misiliutaalluni aallarunneqarsimanini aatsaat inersimasunngoreerluni ilisimalerpaa. Det, at jeg har taget mig for, at det skulle være et eksperiment. Misiliutaasimanerput isisimalerakku paasisinnaanngivippara. Annilaarpunga kamalerlungalu aliasuppunga. Tassami taamaaliortoqarsinnaanngilaq. Naagga meeqqanimmi misileraasoqarneq ajorpoq. Jeg synes ikke. Det kan man ikke. Man kan ikke lave eksperiment med børn. Meeqqat 22 misiliutaasimasut sinneruttut arfiniliusut ministeriunermit sapaatip akunnerata siuliani qanimut utoqqatserfigineqarput aningaasanillu taarsiiffigineqarlutik. Maannakkullu pingajussaanik Nuummi aamma utoqqatsertoqalernera Kristine Heinesenimut immikkut isumalerujussuuvoq. Jeg glæder mig til det arrangement. Aaqqissuussamut qilanaarpunga, aamma pissanganaqaaq, tassami Nuummiinnera pillugu. Pisulli naammassineqarneratut ippoq. Maani utoqqatsertoqarnera ilinnut isumaqarnerua? Ja, det betyder meget. Aap, isumaqartorujussuuvoq, kiisalu Nuuk takoqqissinnaagakku. Tassami maanngarnissannut pissutissaqarpunga aammami maanngartarnera akuttoqaaq. Taamaattumik uanga oqaluttuarisaaninnut ilaasoq tamaani naggaserpara. At jeg som Danmarks statsminister kunne se jer i øjnene. Ministeriunerup Mette Frederiksenip utoqqatsernera kiisalu Naalakkersuisut siulittaasuata Múte B. Egedep Katuami oqalugiarnera Kristine Heinesenimut attortisimassutigineqartoq malunnarpoq. Maanilumi utoqqatserfigineqaqqinnertik nuannaarutigeqaa. Det var en stor dag. Ulloq pingaaruteqartorujussuuvoq, aaqqissuussaq kusanartorujussuuvoq, Nuummiinneralu uannut isumalerujussuulluni. Kristine Heinesenip Nuummi utoqqatsertoqartussanngortoq paasigamiuk erngerluni Nuummut bilitsiniarsimalluni aamma oqaluttuarpoq. Sammisamiiginnassaagut. Meeraanerminni misileraataallutik Danmarkimut aallartinneqarsimasunit 22-iusunit 16-it peerutereerput. Peerutereersimasumut qatanngutaasoq kiisalu peerutereersimasunut kammalaataasoq ilaatigut najuupput. Undskyld. Stine Jensen angajuni sinnerlugu assialu nassarlugu Katuami marluunngormat najuuppoq. Angajumi Agnete Titussen meeraalluni misileraataalluni Danmarkimut aallartitaasut ilagaat. Inuit nammineerlutik utoqqatserfigineqanngitsut eqqaaniarlugit taamatut naggataatigut peqataanissinni qujaniarluta aammalu eqqaaniarlugit inississasugut taamatut kissaatigaara. Misileraataasimasumut qatanngutaasoq attortissimaqasoq oqaloqatigaarput. Assorsuaq attortissimasorujussuuvunga. Qatanngutiga tassa una asseq angajorigaluarma assinga. Taanna børnehjemmiminnikkut uku ilaalugit. Ulloq taanna isumaqarama pingaartillugu assinga nassartariaqarlugu nerriviit ilillugu taanna utoqqatserneq pingaaruteqaqimmat. Aamma attortissimasorujussuuvunga. Suli taqqamuni ilukka attortissimasorujussuuvunga, sakkortuvoq aamma qujavunga. Taamatut ullumikkut ilaasinnaagama. Stine Jensenillu qatanngutimi misileraataasimasunut ilaasimanera peerutereersimasullu sinnerlugit peqataanissani pingaartissimavaa. Assorsuaq qujavunga aamma taakku meeqqat sinnerlugit najuussinnaanngitsut qimagutereernikuullu ukulu sinneruttut meeqqat sinnerlugit maani najuussinnaagama aamma isumaqarpunga qatanngutaasutut pisussaatitaallunga aamma najuuttariaqarlunga ilaqutaasutut. Stine Jensen naalungiarsunnguusoq angajua Agnete Titussen Danmarkimut aallartitaavoq. Tamannalu ilaqutaasunut misigissutsikkut sakkortoorujussuusoq Stine Jensenip oqaatigaa. Taakkununnga meeqqanut nammineq oqarsinnaanngitsunut aallartitsisimaneq taanna sakkortoorujussuusimavoq ilaqutaasunut, angajoqqaajusunut, qatanngutaasunullu. Aamma misigissutsikkut sakkortoorujussuuvoq. Meeqqat 22 misileraatitut aallartinneraniit ukiut 71 qaangiutilillartullu utoqqatsernermik naggaserneqarnera Stine Jensenip qujamasuutigivaa. Qujaqaanga taamatut aamma ulloq taanna ila ukiut taakkua anniaatigisimasaat taamatut soorlu naggaserneqarluni utoqqatserfigineqarmata. Pingaaruteqartorujussuuvoq nunatsinnut taakkununnga ilaqutaasunut meeqqanullu. Misileraataasimasunut kammalaataasoq aamma Katuami najuuppoq. Rebekka Olsvig kammalaatini misileraataasimasut pingasut peerutereersimasut sinnerlugit Katuami utoqqatsernermi najuuppoq. Utoqqatsivernera massakkut Danmarkiminngaanniit statsminister Mette Frederiksen tusarusullugu aamma pisariaqartorujuugami taanna aamma tamatsinnut Kalaallit Nunatsinnut soorlu uagut inuttut tatigisatut imaluunniit tassami utoqqatsernera isumalerujuuvoq tamatsinnut aamma taakku uanga najunngisakka peerussimasut sinnerlugit eqqarsaatinniipput. Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinnissaat ataasinngorpat aallartissaaq maajillu 20-ata tungaanut ataatsimiissallutik. Inatsisartuni partiit tallimaasuni sisamat apersukkagut assigiinngitsunik oqaluuserisassanngortitsipput. Inatsisartullu ataatsimiinnissaminnut qilanaartut naapippagut. Qamani Inatsisartut allaffissuani partiit ilaat upernaakkut ataatsimiinnissamut piareersileruttortut alakkarpagut. Tikeraarnissaa tamatta ila qilanaarluta utaqqisarparput. Inersuarmi aamma ataatsimiinneq immikkut taanna anersaaqarfigisarami tamatta oqaasissaqikuluarluta. Partiillu sisamat oqaloqatigisatta upernaakkut ataatsimiinnissaq qilanaaraat. Upernaakkut ataatsimiinnermi aalajangiiffigisassatut siunnersuutit 56-it, inatsisissatut siunnersuutit 12, oqallisissiatullu siunnersuutit 26 suliarineqassapput. Siumumiillu takornarialerisut nunaqavissut salliutinneqarnissaannik inatsiseqarnissaq siunnersuutigigamikku ataatsimiinnermi oqallinnissaq qilanaaraat. Uagut nammineq siunnersuuteqarpugut takornarialerinerup iluani tassani immitsinnut sallitittariaqarnitsinnik ersarissanillu aamma inatsiseqartariaqarnitsinnik tikkuussisussat. Atassummiillu nunatsinni innuttaasut akileraarutigisartagaat sumut atorneqartarnersut ajornannginnerusumik paasissutissiissutigineqartarnissaannik siunnersuuteqarput. Oqaluuserineqarnissaannullu qilanaarput. Nunatsinni akileraarutip sumut atorneqartarpat, taannalu tassa maannakkumut ersarissarneqarnerunissaa innuttaasumut una akileraartartup sumut aningaasat akileraarutinik ingerlasarnersut paasisinnaanissagaa taamani siunnersuummik peqarattanerippugut aamma taanna arlaatigut putoqqutsinneqarsinnaassasoq. Maannakkut finanslov taamaallaat qiviarsinnaavarput. Taannalu kialluunniit atuaraluaruniuk takeruttormat immaqa paasisassaanneq annikissinnaapput kisianni skattekortikkut takusinnaalersinnaagaanni qupperneq ataasinnguamik. Tassa taanna anguniagarivarput innuttaasunut paasiuminartumik inissisimalernissaa. Inatsisartoqarfimmiit Hotel Hans Egedemi naalakkersuisooqatigiit killiffissiorlutik ataatsimiittut alakkarpagut. Naleqqamiillu upernaakkut ataatsimiinnermi oqaluuserisassanngortitaasa ilaat ima qulequtaqarpoq: Kina kalaaliua? Uagut pissanganartillugu oqaluuserisassanngortitarput ilaat kina kalaaliua. Qilanaarisorujussuuarput isummersorfigineqarnissaa. Taanna akiuminaatinneqartarmat aamma minnerunngitsumik allamiuluartut ilaanni saatinniarneqartarmat. Kina qallunaajua aperigutta inatsisaa qiviaraanni inissineq ajornanngitsuararsuuvoq inatsisitigut illersugaagami arlaatigut aaqqissugaalluni kisianni kina kalaaliua taanna silaannarmiikkunnaarnissaa qilanaarinerpaasat ilagivaat. Naalakkersuisunilu siuttuusut Inuit Ataqatigiit nunatta aningaasaqarnerata killiffia oqallisigineqarnissaa qilanaaraat. Inatsisartuni tassami agguaanneqartussaq una aningaasaqarnermut killiffipput qanoq innersoq pippimitaagoragarput imaattoq. Taanna aamma uanga qilanaarivara immikkut tupinnanngitsumik ullumikkut aningaasaqarnermut killiffipput imaannaassannginnami, siunissamullu aamma isigisumik aamma pisussaagatta taanna aamma uanga pissangagivara. Demokraatit meeqqanut tunngasut kiisalu akileraartarnermut aaqqissuusseqqinnissamut tunngassuteqartut oqallisiginissaat qilanaaralugit Qanoruumut oqaatigaat. Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinnerat ataasinngorpat marsip 21-ani nalunaaqutaq 11-mut aallartissaaq. Inatsisartullu ataatsimiinnerat KNR2-kkut toqqaannartumik malinnaavigineqartarsinnaassaaq. Tamakkuupput nutaarsiassiissutigerusutagut, nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Qanoruumilu aallakaateriikkagut aamma isiginnaarneqarsinnaallutik. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.